Yama wakwaba na yensan emu adwubie mu en na yenhye kasebo no ase. Yenhye kasebo no ase a. Mene wo ekasa yi Accra High Court akwa asetena. Na enipa maako enwotwe a police ni eka ho bie ema ne enwotwe. Court ekire se yema wo mo ebele na sika ede to wampampam no. 4 million Ghana cedis ane yede ato wo mapampam a wo mo eye ho adwuma. Na police officer and the staff sergeant Isaac akwasi enin woni enipa enso bi ana court no ema omo bail na bode omo de nyina no ene se wonom afa kwati kwan ema emrofo bi a wonom abepie mu wo Ghana se omba bedi dwuma no wo makobu wo mafa so a $523,000 atrese eye gold sika kokko ana yetimi abu wonom afa so na police ni wo mo kan ho bi eye Samuel Adu ene Benjamin eye papo adukoi yebone mrane ese ketu ana Isaac ofe wono so yebone mrane se ata ana Benjamin Kologo ana afenso no Isaac wono mo nyina no eye Ghana fo a yedo mo ekogina court no yabo wo mo ekwadu se eye defrauding by false pretense na kire se wo mo enam kwati kwa so epese wo mo ebu enipa bi eje wo mo nsam adwapade na kwadu bone a wono ejina court ebo ensam no kwadu ede kire court enen area opani anase wo ba pani a wono anoye assistant state attorney Miss Selassie Kuomu wono ana wo kire mu se November bosumeda netoso aduonu enan afie atwa mu no ana national security operatives wo mo enya intelligence se enipa bi epese wono efa kwati kwa so ekwadi dwudim ekwa scam empanifo bi a womo eyemienu womo efri eye America mamu anase womo fi abrochi mamu ana ababe piemu ewo Ghana ha na wobra eye national security for no eteye no ene womo di entente namso womo kwakwache emrante emienu na wobra empanifo no etoto emrante na no ana nipa no mienu editu dwa ekirem san ampa womo ye womo adwese womo kwakwofrode eye emrante emienu a womo enye Ghana fo de wodi nkan ne din ede eye ome eye topku ana eye Mustafa Sehan a wo nyina no wo mo eye dwumafo ema AKBN eye kulum Senyive Chiokari Anim Sekati eye Turkish company a kire se wo mo no eye gold huga ana wonom ediem na eno ana assistant state attorney wode ato court nanim ese wo bra nipa no mienu eplan yese wo mo kwakwo ye dwirim no wo mo sakrampo eye wo madwene se womo ebadada eye national security for no sele be ya o munya yen na ye gisika no a ye betua bi ade amamo eno nti wobra womo eka sa no national security for no so hyada ye se o ye ate ase ana kire se womo nam so a ye kwakwache womo sei eten na eno ana womo ekire mu a enipa mienu a yensa eka womo no wobra eye prosecutor no eka sa no wode tuga ekire mu ese womo ayo madwe se womo ebe bribe eye national security for no so na wabra womo eye sana ye che womo no eye November bosumeda na toso aduonu enwotwe 2023 no ana national security for womo eye omadwuma ana womo eche eye enipa nan asa abre no so no eye airport Hajj road na womo eti Toyota eye Belta mienu mu emu na womo etie na cars ni registration numbers eye GR 7820-22 ana GE 9954-22 na wabra ye che won no wo mo kirem se wabra wo mo eye inspection wo cars ni mienu no ana wo mo ensaka eye dade adaka kire se wo mo susu se eniema na egum no na eye gold bar sika kokko ana sa amranti wo mo edinam enu nti wabra toto wo ma no wo mo gitum se ampa ba bia sika ni free de agise wo twedi ampo nyankro pa kwa amenkwa na timi kirem a enu nti nam so ema eye national security for no eche wonom na kwadubo no ekirem a se wuni eye boxes no a womo esakan no efri womo enchen a womo esanya report a efri eye Benkotek eye refinery a no so no ekita date a eye 28 November 2023 a no ekire se ampa emrante no womo akwakoye transaction anase womo akwasend sika e de akọ eye Benkotek wonom account so enti ehwo receipt ana ekita wonom na no ana nipa bienu a yede kwadu ebo womo no ewo court dam no womo ekirem se womo eni kwadu ni nyina hofo na kwadu a yede ebo wonom no de edinkan eye conspiracy
ana de etos mienu defrauding by false pretense ana de etos miensa money laundering nanso ebra ye de kwado ne bom nante no court no wo mo ekirem se afodie bie ne hono mo a wo mo ebeje ade atomum na enipa mienu a wonom foreigners ayebeka se wo mo victims ome topku ana Mustafa Sehan wo mo so wo bra ye che wo mo no na kire se ebrantie no mienu a mo ye Ghana fo no wo mo ye dwere se gold bar and fake emudro no 10 kilograms wo mo kwa akoton de amachire se emrantie no mienu na mrantie mienu a che wo mo Ghana fo no Samuel Adukumi ana afenso no Abubakar Sadek na ye che wo mo wiye no ana national security for SHA amanfrafo no mienu se wo mo so se okenka wo my Ghana ye mra no a section 99/1 Minerals and Mining Act 2006 at 703 no etiamra sample kura no beto sika kokko Ghana nanso hun kita to mekrata enunti wobra wo mo ekasa ensam no wo mo eni hofo no ana court say se muni hofo dia enye na ya debate to mutre so enipa mako enwotwe no obi abetua 500,000 Ghana cedis na chese 5 billion se wo yira dia na chese danta wasene ema na enweche no Ghana fo no a ye bo wo mo kwado no so no court no ekire se wo mo enfa adansefo mienu ana emra two sureties ba konso emu ba ko bia no on justify say wo landed property bia me wodan anase bia me wasase bia me wasodan eno so mo betimi dia ba na afa so no foreigners ni mienu ne de wo mo so fa adansefo mienu emra na emomo no justification bia no ho no eka ho na court no tenase no wotemu afọ wotena dwam Justice Mary Louis Simmons wono ana wotire mu se de se ne de ehu pa enu nti no won kan kire anase wodeto accused persons ni nyina nim se nipa ya bo mo kwado no wo mo make sure say investigators a wono mo edi asem ne chi no wo mo ebedi wo mo entente na wo mo aka no so yetimi achi wo mo aba na emom adwada bia no edi nkan bosumi bia mo no esese emrante ne ba na wo mo ebeda wo mo ho adi ede kire investigator no de etoso bia mo nso court no ehye se emrante no ya bo wo mo kwado no se wo mo ye Ghana fo ene tesa manfranfo ni nyina no obia emfa ne passport ebra meto registry court ho se ne ba ya wo mo ntime nyane emfemfiri Ghana ha na emom no nyame ya domo a na ebusumi e ba besimi ne da etoso edu enan court say wo mo nsamra ne entema sam so na afedie emreme kan se case management conference no wono mo emfa entoto aso a wei ene ensamo a efri Accra Circuit Court eba ya yebomu e de akire Ghana fo ye to akase bo no so na ye dia ye da so a e wo court ensemu na esi ameka say court ensa ka Burkina Faso fo emrante mako enum achese wono mo de efuma agudie na monam koti kwan so etu esi ameka say court wa achese mo nkodam emfia no mako ha na mo nya adwumaden emfa nka ho essence mo afakoti kwan so etu fuma agudie wo man Ghana mo na nkare nyina akire mo asade be mako enum am kotu fuma agudie yi epotifo nya nte se okopie mu ewaye wa West District ni mu no Upper West region ni mu a ese nipa we bone a mo timpotem ho no ma mu dia no se fuma agudie na onom dia omutuo na fuma agudie ni bo omutuo no enya dia wonom wo license anase tumi krata wo mo wo se mo betu fuma agudie ene se nipa mako enum yi wo menam koti kwan so na mo sai o man Ghana ne sase na mra ensaka ono omuchire mu so okenkan Ghana ye section 23 cross 1 wa criminal offences act na say section 99 no o chire mu pray say chese uyo obi apese otufu magudi chese wunya tumi krata en no ma okwan say se wutuo sente sa pade ne ne se mra etumi ene hu edin na portfolio nya nte so wa yade a chese fu magudi atuo bi cross 1 nipa bi asada afa koti kwan chese omo de chese tumi krata say ebo mo ho ban mo tumi nya adaje nya chese nya kukuduro edutufu magudi ne nya de asere be makoma enum e omonom every Burkina Faso no mo wasa tumi krata ne bi ne senti apart mo de ada mo tenten sa kopie mu ewo maase no no wo wa West district nim na mo mboko wura na mo so krache na ba ne sa na mo hyempotem ha na mo se na mo se mutufu magudie mo se Ghana fo ansase afa mo nsam firi kroyim na e ba ne sa na mo ni tumi krata na mo ba wura ha sei na mutufu magudie ngbantia ne se hwe he ne ha ne emirika tente o mo didi emirika sa na president da bi mu dwana kura na mo ntumi ense no kwado na ne polifo bo mo de ayire wo na mo che wo mo denden na mo che wo no mo no wamba modern ensa kan ya 3 water pumping machines ahodo agese nya agura ese nkofo yi ade sai ensase ne egese amanfo ne ma mpotem hodom afisu ne ma ahodo aboa mo mutumu etufu magudie no so bebia na ka ho a ne nyina polifo no etumi eje yen
na emra apotifo nsa ka na mutem so anamona nkofo na tu no enya da na mo pane sentinel so mkopie mu wasendibia no mbisa bisa wonom se kwan ben so ne tumi ben no munya ya motuma dwana afiri mu ankasa mu mamu na bepie mo man Ghana na foma gudia ne nsase ana mutu a mo se Ghana nsase na mo kyerem so hwe munim bokra fa so wona ye wo no ayade foma gudia ne yetu ne mo enso na yetu foma gudia ne woso no enso ni nyina we kura ne sentinel nyanya bintu ne yenya kwanya fa black water no so na bepie mo man Ghana mu ne yehunu se Ghana ha no foma gudia na dollars asere mu anu sentinel nam ho a yes yetu bi okrom ase no ena court chese dabi sana mo na matu na dikan mono aye conspiracy to commit a crime there's a mutu for my gudia mono emramu no esese ye kronobo na widie nso muni tumi krata ena modi tu for my gudia no afen so mo nya Ghana fo entimra bia ne ho amamo kwan se mo betu for my gudia o magana mo ni sente no sele ba makoma anim court ahye se ne ba bia no onkwadamu enfia makoma aduonu ni nyina kabo ma yese enfia makoma ha na mo kwakwadam no ma ya adwumaden ede aka ho na se kyena bi no wanu mu firi mu fia sana mo kan kan ete sa no wonom entubie yanto akasebo no eso yanto akasebo no so ana ye kɔ bogoso na eno no ewo priesti ahuni valley mense mu ewo my Ghana to ye mantamu a mene wo ekasa yi adwumafo a wonom aye adwuma ewo eye future global resource womo ebo ofisi atimota forest ni nyina no ene se womo etire mu a management no adwuma ne de omu ntimenya enu nti womo esre minister for lands and natural resources say to make criteria de ama womo no ye wotiri enfamfiri womo ensam efise wo ho oni dwumadi a womo edie nu a emamrem ana mra no so ema womo kwan na setiefo beka ya bense bosumini ana wakasi de betu da etire mu se ekwan ya eye future global resources womo afaso manage eye sa mining site no womo adwene ho a womo entiase enu nti womo etise monti so eye wo ya kire ede kire Ghana fo mpanifo se de ekoso ewo sa adwuma ko no mo no enya de se womo ebeti ase na no ana nche ebeto odwa se attorney general and minister for justice eye owura governor de bo adame wotu ankrata ani nyina no eye recommendations a Members Commission tro ye ede command lands and natural resources womo hwe na eye nkrata ani tumi a womo ede ye adwuma ewo future global resources no ye wotri every woman nsam enu nti wobra ne workers no womo eti atua eba eye ministry ho no ye beka nse friends picket ni bi no womo akire mu a de womo ahwe nyina no ane se aban no wo wotri eye tumi krata a ekita eye future global resources se se adwuma na womo ye no enya de se wo metima ye na mpokura no emfinham yensanie a womo ebaji adwuma no se womo eye no womo ehunu so a egu adwuma enam so amatrotro for penny ede Emma Ghana Mines Workers Union ede my TUC eye Abdul Mohamed Bana wone ensam trofo din komo wo brande wo mo yensam trofo ehyiamu mo ma yentie mu nsam kakra ye share we have for a very simple reason workers of Christian workers of God since December 2023 ye nya ye kitwa ye kanyina ne se God since December 2023 ye nya ye kitwa no bebre ye kanyina ne se future global so Christian mining lease no ewoni ahoden sika na sika omde be se dwuma no etimi tumpon na etimi ko na future global ne se mrakwan so mining lease no commission aye recommendation oden nhihya dia koma minister for lands and natural resources na dwuma no minister of lands and natural resources ono so ye kesa nhihya no mrakwan so attorney general commission se ni amira recommendation no nhihya dia koma na minister for lands and natural resources attorney general confirm say ometimi akoso lands and natural resources mining lease no any say 3 weeks ni attorney general minister of lands and natural resources ye kanyina na say commission for na no na ye na yakura mine no ye kan say be eduru no future global resources confirm say ometimi akoso ni sika ometimi mining lease no and for that matter no 3 weeks ni mra so minister of lands and natural resources ye kanyina enti eni ayeti yeyi ayetwetwo for penny ede Emma Ghana Mine Workers Union of TUC eye Abdul Mohamed eye Bana ana okasa yeyi na enwoti ana members ni bi ede Emma Ghana Mine Workers Union wo mo so ejebre ene sem trofo din komo na ebufu a wo mo de kasa ye no mo ma yentie kakra wo mo budget wo mo di awie mo sa ye budget for the next year workers at bugo so mo nya pay workers of Bogo so ability to provide capital wo mo ti wo budget wo sa ye budget since December 2023
Enti any ayeti ye so aye members ede ema Ghana Mine Workers Union ana wamo ekasa ye na ne nyina mu ne se bimpanesi sa ahini eto ewo mpani ani mu a enyira eno nti wosoafo a wohwe ensase ene wo boade bobre so metire Minister for Lands and Natural Resource eyowura Samuel Abuginapo wono so etedi akoso no emunsam enie. As the leading producer of gold on the continent, we lost our position to South Africa because of new mines. Today, Ghana is the leading producer of gold. So when FGR continues to be down the way it is, it affects me first, it affects my job, it affects the government. And secondly, when the company is down the way it is down, it means you are not working, you are not being paid, you and your families are suffering, you are unemployed, and that should be a concern for government. So I want to underscore the first point. And when your leaders came here, I told them that we are on the same page. It affects me first, it affects my job, it affects the government. And secondly, when the company is down the way it is down, it means you are not working, you are not being paid, you and your families are suffering, you are unemployed, and that should be a concern for government. So I want to underscore the first point. And when your leaders came here, I told them that we are on the same page in terms of revamping. Enti ani ayeti yeyi aye wosoafo a wohwe wo boade bobre ene ensasesem eso yewura Samuel Abuginapo enyime no sia ekasebo ana yesin koda ye kenkan ede asomwo ewo DLFM 106.9 ye betoa ensam no so ama na emom breaking news wa ayinitie akire se sabre se okodu suhumu a ka ntime nko ka entime ma ede ba de anasie ma yentu mirika ni yenko suhum emra sesi a wey eye breaking news. DLFM breaking news. DLFM breaking news. Ma menkwa omaso na menkonkodi enkomo emra wey eye putupuru amanebo a efiri suhum abeka yasasesi ei na yensem troni opoku active Emmanuel ejira suhum yemusa ne se den anasie akura madwe we na be ma joso na bibia boko de boko center for awon yede nyame ase boye enkomo ede na asi ewo suhum a enuntika entime ko na kanso entime mai sani Ocran Nhyiraba na yedu piemu ewo suhum ewo aproye mantem eastern region a yede ani akyeremu wo anyinam na ebedu suhum na ehu traffic no ano eden papa enye asenkuma nche ma isi form ye se kwa kofe de esi ni ebedu ye na eye youth a wo suhum kyerɛ sɛ eye caterpillar driver bi a ono atwa na nan mo se de ne ana omuye no eye ni tramre me no kasa de ne caterpillar si ne anwe akasa wodo no di akotin okwan so be do suhum run about why ade a no ekasai o ma block kwa no getting to 1 hour echo 2 hours ni nti o mo free Kumasi nkokọ ebesina ko nkran nyina na samre o mu nyina edi traffic ma enye atem kuma sanso no mo free Kumasi Accra ebesina akọ nkokọ so the same thing na me no ekasa sisia no ya wo say from military men bi ene a police for atimi abahan sisia o mo no ma bekasa me no ekasa besima enum enye no ma bi ekwan na tuma enye asemkwan tu bedru an ma pase nyesa omo ade omo akire omo papa titi omo ko enyinam ene enkokọ ene nampeso aso na chese asoma esi osuhum tisi a eno no enti mrantie no botaye a womo ade ablock ekwan ni nyina no ene se caterpillar driver ewu eno nti no omo apake caterpillars ene anwaka ewo kwa mu firi se elipa wunti sa pemini a ko kanto a onu de ya youth na etie ade a police MTC before eba so mo be se on be ma camp etimi ababom na so mo entimi nenum
ana military men bi a omo anso omo tu kwan ni bi esi form a tete omo timi e de omo ho achi ma samre mi no e kasa ide etimi e de afunbi etimi abanki passenger sa omo ko nkran ni kuma se de udu suhuma obedi be 3 hours ansa na wanya kwan akro so aminia aye aro hotem e wa apa ni na e tete kata driver e wu to makokwa kata se ta ahodo miensa ta so na amia cars na mrantie ni maba wa ni kuma ube mfoni a yede asende mu asa tete anatie o wana ma samre amene o ekata ya se na o matimi atie kwan no atuma ama akwani aba eye aduma active mami emisa yenim se caterpillar de ne nan no se ne esitie no eni kwan se esiko ta so nya sa kwan ne besai caterpillar we no esisi low bed so anase ye yi esiko ta no so se ense kwan no sanfo ne te sai esiko ta no so ebi sukura no ma ta ye ka se ye excavator aha no so bi e ka ho no ma de so ma yi esiko no bi mu tete ne bucket ni mu aje so mu bo nyumu di asa e te se obi a o kan caterpillar no e wudi ana te se o se caterpillar fo so etimi ebi akotene ewo ayenu ma soma ekoswa me mama atam ya tension no party ya se bi wo ha no mo ko expanded so ayeni bi ni ko ba to udi je ko se high DLFM ay femi o ba papa traffic ni traffic media na ano de pa traffic na ano de because ye ba yeni mi se tra suboy na traffic na action enti ne yeni mi se eye bibi kura na esi wo ho ya di traffic ni more than 30 minutes enti down man e to okay yen si measure ye ba ya omu kire mu se caterpillar driver bi na ewu enti o ma block kwan na enti ye kura ye afena o ma police ni bi aba wati mi aye dey abie kwan atuma ye ko ya bre pa enti o mu efiri akra e ba de yo mu bedu o dia e be yira this ye friend say soldier for etimi banya sa pa dia o ma kwan da na jabo DLFM so another say nya SPA e wo sukumu no abafon de bebre o hanu ma emre nti foni no ya dia send mu die be na etimi e die na bibia etimi akọ enkan ewa meda say active koso ana bi akire na nyame nso mfa medru nkran asomdwe mu emayen yeda se ni amane boyi amen enti abusua yensam troni eye opoku active Emmanuel na kire se we firi nkokore ne mpota mo na eba we bedru so hum emranti a kire se obi awunti ye de caterpillars ablock kwan Ghana DLFM breaking news. ye to akase ebo no so ne ye bo e de European ne den e de yawo boadu ayaboafo ono no ye chairman e de National Media Commission aye twani tie kan se NMC de papa wakasa e de ato Ghana samtwefo nyina anim so mo mani na we pa de se aboa krodom no mo modi anwan se ba ya mfimpim yenu de ne ya bato ya babetro no wo mo ho kwan na echesa manyofo yi enfo mo nya de mo pe o man Ghana mu se ba ya betimi aboa na bato ya babetro no ene ya betimi akoye de ma o man Ghana ne papa de se mo nyina atudwa emra Radio Universe wano mo fin hia ma akoma akwa asan no madi mo pa won to ma na papa yi okopi ase na wo kirem na wo kaso samtwafo mo dwumadi amudie no eboa pa mo ma Ghana na matumi kwaso ye de mo ma ne sente no enso wo do bia na mo beka ene hwehwa do ya mo beye no mo ma mu na ho fan se be betimi aboa na o ma ne kekere no ene ma atimi akon kan de ma o ma no o kasa na wo sa kirem se hu hia pa se adwuma na samtwafo de di no ma Ghana mu no mo moden no ma no kuradie mapa atimi adwane samtwafo ana afi mo koya mo ohintedu akire enko hye manyekuo bi achi se de odina ni mahintedu bi achi no afi nsema wodo bi anokura bi anim na woka na we de otu futo de gu amanfo ani se ba bakofa ba sa de aba no se da bi sa na mane nya de betimi abo mo Magana ne kekere ne kanko no atimi akon ne senti samtwefo nyina adwumadi awodo bi amudie no mo mani na hoye pa nsam biara mo beka no mo ma nsam no ne adwuma na wo hyehyeye no enko pepepe emma ho kwan ma manyoni bi emfasi ka medadao na o ankasa o ma wo kwan ne ma bi ajachi bia no ebetumi awakoma o man Ghana ne date akwakoto esen mu o kasa na o sa kirem se hu hia pass o man Ghana na yeho mu no empenifo ahodo o mogbo o man yeho ban titiru efa samtrafo dwumadi ahodo mu di o man Ghana mu no esempenifo tumi man samtrafo no kwan no mu di o dwuma sa de esafata na kobasa sempenifo tata samtrafo a etumi Muhammad samtrafo no fa no kura mapa etumi nya dwuma sa de esafata ne sente no empenifo ahodo titiru na manyofo a esamtrafo ko ye hwema na pa pa bi ni masum etete bi ma ya se okura ma se no o kirem a enya de betimi ya boa na sempenifo no mpese wono mo ne ma bia mo ya Yesu ma se ne ma no
ebetimi adadi ne so koba ne sensu a na so ma Ghana ne daate no enya de a betimi akonka ne sent ne papa ya kire mu a ema amanyafo so twa mo mfanfo ne ma bi a emoa ema samtrafo dwumadi ahodo mu die no ema mu eya de ma wo mo ena wasa kire me samtrafo titiri ne mfimpim ye ne abato ba betro no yema no kuradie efenfa ye ne hunumu ya ennadi ensem bia samtrafo ba kama mu da ho ye pa so be betimi aboa na mfimpim mienu ne de ne abato ba betro no mbetumi ada ho din na o ma Ghana abato ya betro no papa ye etimi ato din se be ye beboa na nkunumdi aga na nyina hwe anim no yensa etimi aka yento adwuma no si aka se bo no eso ye fra no wo man adwuma na nsam a ye de enam no ebi mu da sano manam a wo ba ye ntenta akase no eso a www.dlfmonline.com sada so ana ye Facebook no so kase bo no eda so a wo do message ba ye be kenkan ni nyina so na ye de amahu wo ba so ana watimi a share page no so etimi amayen na yentu mrika na yentu akase bo no so ni yempie mu ewo asante mantamu a nyame aya domo abosomi ne da toso aduasa na kire se wo mo kwakoto ababa elections ewo adwe so na me na wo kase yesi eduabo bi apiem ewo hono a eduabo no a epiem no ye wura kwabena wo wusu adue me kane mra hye badwani a na wote abaanwa so ewo adwe so yese ne camp ana abodua no na wo mu duabo na wo mo boni nyina no ene se wo mo atete se hotel bi ewo adwe so ene ne mpotamu a enipa bi akwakwahye hono a ye kita printing machine ana ballot papers no ye print bie eno nto mu hoye no wo mo abodua etwa wodwan kokko a wotuadua agusu se abato no a ebeba so 30th no selectoral commission e conduct ne ho na se wiase nyina agitum sa ampa wo mo de nokure ana ye dwumade a ene isifo wo mo ho son na emom sabato na wo mo babeto no se niema bia nkoyie na selectoral commission eniema bi efa wagadre kwan so ema wono kwabra wo wusu aduomi enkugu timbade a na so mu fifi mu hunu sa ampa ye rege abano ye wi amudi a ene na electoral commission wo mafu noa nisa meyenkwa homa so wo bra na wo mu ebodua no DLFM yamane boni Robert Bosomtwe na wogina hono mu a okita snap wo mo yemu enkommo Bosomtwe Yofa no fa se bibia bokọ de Odaroma adomni ahye ye ho ye se dia si eduabo na air match pass e wodwe so run about saa bo emu nkomo yi Yofa ye ma ti kwa ji fa ma DLFM na se de Ocran no snap ne na me kura bi o ma na ekura mo ne be ka o mo ho atep na se de udi kan e kan edi kan ye no ma ti fo nya ne ti ye no o pie mo odwe so a enche e bena de di anim ya na by elections a e be ko so e wadwe so no e be ba so na ye nyina enim se former MP Era kwabena osu adiomi ono nso atwiniti a oba as independent candidate na enumu ena ene anope da sorry ya ye hu se eduabo bi akoso efri kwabena osu adiomi e camp asase na edi kan tete ye se mpanyimfo bi a ewo onabo kwabena osu adiomi camp e dia ba betu ja se omenya ne ntie ezu se oduani piemu ewa ejuso kwamu a hotel bi ewo a ye frɛ ho executive lodge omo susu se party mpanyimfo ni bi the ballot boxes ni bi akwahyehyɛ hɔ a omo esusu se omanfo bi tom print na ebedu binada no na nka wonom de boxes ni omo de beba na yɛ ayema preko de ama NPP na enumu na di se aduabɔ ne baae na enumu na enne anɔpɛ yewura kwabena osu aduomi camp mpanyimfo edi animu a de odimu akotene Isaac Buafo omo nso frɛ nsɛmtwerɛfo nyinaa sɛ momrai na de ehun ya man nsɛmtwerɛfo ate anhwe ya na da hɔ na asɛm akwakopa ya se omo de to nsɛmtwerɛfo anim sɛ omanya ne ntie sɛ NPP party no mpanyimfo a mu firin kran ene kumase omo bodin bo che ma wontumi din ebɔ ma mi kejemfo adin sɛ omanya ne ntie sɛ omo de ballot boxes ni bi ene enkrata ye de to aba no omanya bi a omayo magin sɛ omo kwa akotom print omo de omo nse kotintim so na omo de egu adaka nim na omo de machuman for ye tutura sem na fe omo pagya de isi ni besi ho na omo de omo ankasa de aba besi ho na omo to nkra e de ama isi e de ama security sɛ omo wo omo ni na ho na de omo tete no ene de omo susu no anhwe yie na ekwaye no kra anhwe a e de basabasaye e beba adwuso e wa abato a e ba so nim ti mini ene obepie mu ha de a e ye duabɔ ene nsɛntrofo nhyiamu na e kɔso e wo adwuso Bosomtwe yenim sa na wotwe atwa mu no
ye onu di nkomo kakra ehwe bambo nsensam sani a esitie ewo adweso se sia yi a eduabo no epiepie mu no tramfoni kakra kire yen ewo bambo kwan so se na adweso etie sesie yi Minia bambo kwan so no ene baby a yura komro so adiomi o de adweso de wunim ho pa baby a akane na adweso party office ni wo no eho na sa press conference no ekọ so na eho no de won se wunim se eben adweso divisional police station no eben ho ti free wa ene fa ho na minia ese wudo ni kiemu adweso a car anase aposifo ahyen a na ebi ni kurom ha no yehu bi okurom ha ashen amumruntum ashen a obitim se droba wotim kura no nya de hu droba kura wotim ese de hu se security no anase bambofo no emu ayedin ewa ha na medical ka no ashen a yehu bi da okurom ha no ta ashen no na edi atrentwie koba sa obedu police station so na esisiwo na yaka bambo asemi ebra omo ye press conference no ye rabo afo editu ja se omanya ntie se chema wuntumi di komo anase akofa a police phobia omo free asantememu hampo se omo de ombeba aba beye basabasa ewo abatu ni na menia obade a bambo sem de meka se ewo shro pa ewo ejuso enti natural se ka no a mo hu bi da wodwoso a by election ntie bi aba no eye amoka asiasab na woken pepe bosom twema yana sepa ne amanebo a wode amaye ikoso a na di nsamachi emayen etofom a ene yenso ye be cheste ne ye de atofom ne ama back pass ametiefo nso atibi gracias merasi menso merasi ebusu ya mani boni Robert bosom twe e de amanebo yi efri adwoso ana abre ye yentoa kasebo no eso ye toa kasebo no so a na ye da so a ejina santimantanum na etiefo be kan na watwe mu de chese asantimantamu yisi jadwumayefo ana afenso asantimantamu suafo mechire salmon osai mensantamu de ehwanwe ya bepem samra ye no kasai na ensema bokọ nyina ya kire mu a desa asantimantamu suafo bo moden adwetatafo afrega na prosifo se monkonkwache eyo penia ne dende eye maker wiafe ono no kopie mu asante region hɔ a omu east no ehwanum na ono ye penia oye managing director edema yisi jadwumakro ni sei papa ya tenase ya na akasa sei eye Kumasi Technical University adwumakuo no anase school pon no wono mo de ka enti no omo made no nya abotre na ne omra fira mo kan boko na deja ye ntoye nanso oka ya kan bapani wante ase ofa homa apaso ose ne botom na ne omam kokotwa oma homo na ose da bi ye no ane se na mben pa se ye tikro yi mu na me ye pani pa me butu asante mantam no mo nyina ma hyamase na me maka ajena mo ze mo nkotwa homa mu na ese mo mumumi wo ena ne obombo de afra Ghana podi papa mo nkwado anamra monka chene pa de ntina aresa waso den na mokokwa yire papa yi na santimantamu adwumayafo amomo ukopie wa santimantamu eye senior staff association for no se da bi anama papa na to mo ne nya adwen ne nya adwen tena adenti yisi gifo amadwuma nko ana wonso so asantimantamu suafo adwuma ya different na ba ne se na wotata yensa ne penimpa ono no oye vance eye chairman edema senior staff association no dedi adim Bismarck adoma ana wotem se da bi sana mo na saman o samen setu no ono mo nya adwen kura ni sente no e mo ne sam trafo kaza na wotirem se papa yi abana mo maden aba wade a traka tatete de abra mo so mo mra mo metena se na mo wade anya meeting kase power sentiment no mo pasa asem we nyina ne poma siba na o se da bi anya de ombeja tum simon o samen sa mo maden se sana mo na waturo mo pachaw so ampa no mo chew pada anya de obetena se ne atena se tena essence ukobi mo eye Kumasi Technical University na mo de Ghana ka anase yisi jadwumakuo ne ka aya 600,000 Ghana cedis asese wo de kwati sika no mu a aya 6 billion asese sika we no esika so pa ne sent no so man tuya sika na papa yi onfa pacha onfa ma beto aya yisi jadwumakuo na ne mu dia anya de ombeti ase ne ate ase tena enkere beto aba o maka tie no so anya de ombekọ ne akọcha ne ntie nsema hodo bi a aya opania ne den ade aya adoma okasa no se de o kire mu de kire nsem trefro. Why is it running away for the real issues? Why is he talking about his house? When in our communication did we talk about his house bill? Where from that issue?
and he said we gave him a fraudulent bill. What did he do? Was he keeping the bill, or did he send it to our office? That is a technical. I don't want it to go there. He is saying it. I've not seen it. He is saying it. I've not seen it. Something like that. Yesterday, a media man asked our guy that, what are we going to do after that? Then he said, anybody who owns us, we will go and collect the woman. If the person fails, we will disconnect. Then he asked, so if the regional minister owns, will you go and collect the money or disconnect? Say, oh, if he's owned, we will go for our money. If you don't pay, we will disconnect. Nowhere did we say in our statement that, or even our engagement that they said the minister is owing us. He should bring that state where we said that he is owing us. Any awuti national vice chairman Edema Yisi Jajuma Kunu Senior Staff Association no Bismarck Adoma Edwati ana Simon o say mensa sentiment so for no chim say da bi Yisi Jajuma Kunu mo pa mo kwahye po mo pa mo de mo pa ba bia po wore mo pa manches emfantum de maka na maka ene chana me de apacho ba memfa apacho mfa manne emfa emachna esensa na mo na maturo no mene mo nya adwen ene mo nya adwen chana esensa nyom kana mo kwa twam no e wa kwa twanyam kana mo na hono mo no eyade a security zone mo kwa twam no the sent na hono mo no mampani abedi etire ba e hono ba pai ba beso e afenso o mampani nkasa so kura ba sentiment ba hono na kwaso e ne ba ne san mo twa mo ntene on pacha one empacha o chane so chire nse mu sei e de to nsentwerefo anim Mika said, engineer, we are fit and call reform and told us after normal troll and was we are Munyan and Wonko, none and was on Daho for that. And he said, the himself and bonds in be a Tunasi. They will use it at Jumayne. If he said, me no maka say, Emrebia, a mampany back must be a or that. Emrebia, mampany maybe a chili back must be a or done. A whole security zone, a bamboo area, a Hoshishayano, a different. They are not observing it. And it's a security risk to maintain how many man Jinsel, Nadachima, Ocasa, Yanka. The Tosu be a fair chair, Mona, or something, and watching them, and I'm a tea, sir. Easy to say, Kumasi Technical University School, no, or what the car, or more electricity bill, no, or Muntiano Senia. Now, before we know, now I catch her easy to say, Power Watcher, I are a Sabia, any school, and I is Yabia. So, what the car knows whom Kuchemua or Mumra, ma Yentras. Sir, Ukucha, I are a Sabia Kenyamua, one more a how can one Cassiano, and Yam Penny for or more die a Sabiana. Near I are a foie, or would I are Sabiana, if you grab me after my day. A training sounds on now, who could just cool being Kenya one. Then you are done no, ever had a dear bear, how not to set a swia for now, or Musia dear, school. And a science security risk because we have it now, both rescue, and I'm so soon, a school. And in Tina, me know my can. Says a blue side, very dear point or me. Yet 2 years sounds of for regional security council. Say now in some ways, you know, or Mumra near Bachelor, and she say, yeah, one day I took him, Eddie Bob, one feed the whole a war as anti-mountain who bind, said the Paboni Phoebe, Impudi, Wuchina, or my cousin Biatre. Any awuti ye asante mantemu swafo Simon Osei Mensa. Yentwa kasebono eswe. Yentwa kasebono eswa na watwa etwa mu no ana yede som yetiefo ewo kasebo yi so ese maame a ni mfie ne kwa animu be se aduonum enson 57 years. Edia yensa kan ye Mary eye animle opare. Ana atrese wote kakasuma nka number 1 ewo pon katamanso ekropomu ewo nkrapompre mantamu maame no wanya ne ba bi ko nanka braso se ebusua eye amamra ni amane nanka woye maame na ye kama nanka womo ekura na chi na empenfo tenase no womo adi ayeri date no ehye 19th April ekwapem 20th April na ebraso ya womo bo canopy wonom akankra dokono achenchenam sheto no so abene kama wonam mpumati kura na wote pampan ene maba wanso atwa woma wam emrantie nso alezie miem ese tetrem fraud boy a anka janko ma betwe wekipin womo kwa mochire se womo kwa koyi amunu a yekoya emunu ayira chasa asemwe Ghana fo ni mu asem na da frese ya di nka dia somo na eno na me no kasa yi abusua no mekire eye animle family no a womo ewo osuwem ewo shai osudoku ewo chese dodowa ane ne mpotamo ana omde atudwa no mukirem se enya dia so ombepene so da ama efunu a womo ankasa ede akwahye eye Trinity Hospital mortuary ewo Lebanon ashaiman no wombetimi atenase ama sa mu naira eno ntime no kasa yi womo etre so omde nsam no ekwa kopiem ewo court na ba bia court ebeka sa asam nafa
ama Trinity Hospital mortuary wamo edi efuna babiano wamo provide efunu free say sika pa no a wamo asel no 70,000 Ghana cedis 700 million ana wamo eyitu ho say wamo ede baye maame no ayie enu nti wamo achenchenam redfish ene pusina bie ene maame odende atadwe wo bie no na woton bi wo bie na woton bi ene fetri de chia demme brolovi ni nyina no kyerese wamo ache ama na ban na se bra so paase ye kwakoyi funa ba yes wo ba pani efunu ayira na eno ana maame a wawuyi ne baba kwa wo yesofo ne din ede Michael Tete wone ensam trofo din komo na wo kyerem se enya de se wo mo ebeti ase ese ai mo kyere ne si efunu ayira nti wo mo so ebeje mu ato ho wo mo ekyere mu a efiti bra wo mo share date na wo mo to nkra echa Ghana nyina hia ye no ayade se abusuani adofo wo mo nyina firi akyirikyiri banchaye ebai se ja wo ba pani eye Mary enimle opare wo mo ebesie ne kama ewo kakasuna nka number 1 nanso ewie akyira efunu atimi ayira we announce ma kyerɛ sɛ wo mo a efi akyirikyiri ba yeri nyina no wo mo lɔre fɛ aye wo mo ka enu ntinya de sɛ wo mo ebeti ase ne ate ase akyina na wobra ensamtrofo nhia mu no ekoso no eye abusuapani eye wopani a ne din edi Theophilus Animle ane ode ato da na wo kyerem sɛ wo mo be court ama court no atibi aboa wonom ama ba bia efuru na kwakwahye bia no wo mo atimi atwe apie na wo mo nso atimi aye wo maame no ayie wei ene nsamo a efiri eye shai osudoku eye osuwam abusua no ana mo de abai apakan atenase mienko nianje agoprama so ensem enfamransis ya DL News. Right, Abusian Samo Bibiala John Mo Bibiala Kwa Bamfam Bradiel 106.9 FM Kasa Fidio so ene fiada enyumre no nsia kase bo esumre redu sa gudie mu nsama wo so abusian ya boabo ano no ye de ba beda na hu ne ekọ ene ne ba ewa gudie mu nsampi na egu yam pron so a ye de ba ne edi tie se wote na edi hwe se wo hwe Facebook no ena ye de eba beda Ghana nsam wa and of course nkrofon close to the latest any exclusives ni nyina no ye de eba beda abusian me amede nsam ne ba no edi ameje so no eya yesu ano de share apakan GH the Blessed King in tantam so minsi family mention semna say amfan fifi mfam audio mention say amfan fi bobo kwa friend din sese akache esanse sana mpene for kan no inde no obofo ne na nwapa so no eno na yetwa bi ere na onim se CAF Confederation Cup no omu gina Ghana ne moma boa no ewrem our semi final second leg nyame adoma kwasi adedi anim no omo ne Zamalek na edibo anim na Harry Asante Chum kasamafo pani ma Ghana Football Association na Harry Asante Chum akasa osi GFA no omo very excited omaniaje about the performance at DCC edanedi ewa Africa mbra DCC ekwa Africa no na nipa dodo na enji omundi na so ene bebi o makodi Ghana fo nyina atum so ma bom mbodi. I'm very much excited about what Dreams FC have done. I remember when they won the FA Cup after beating Enquires out 2-0 last year, many people doubted, their capacity and the competence of representing us in Africa. Even the club at some point were not sure about competing. But from the journey to Equatorial Guinea, to the journey to Sierra Leone, Tunisia, Nigeria, Angola, and finally Egypt, this is where we find ourselves. Harry Asante Chum awananso twaso eri to just a Ghana Football Association on the oma supported dinsase ewo akwani asabebre so na ene nititi emu odokra no ene se emra bobo kwa friend dinsase ehia om African campaign aseno na media man so ebo Africa ni bi no omo $30,000 ema omo di remu om Africa campaign ase na osibe bia dun dinsase ehia chita emu odin nyame adoma akwasi Ghana for nyina nkopiem babaya enko supported dinsase. We are committed to it. The FA has supported Dreams in diverse ways. Before they went into the competition, we supported them with $30,000 as a token. Same was given to Midiema. Unfortunately, Midiema couldn't make it from the group, but they did marvelously well. And I think they represented us very well. Dreams need the support of every Ghanaian to eliminate Zamalek. And that is what we want to do on Sunday.
Harry Asante Chum ne kwakram no era order to just nyame adoma kwasiara Ghana Football Association no ebe organize a lot of supporters na omerum Kumase Babaya Sports Stadium akọ support Dinsase or say CAF Confederation Cup we no according to CAF no the last edition and a year ball na onim said the first edition na year ball no in 2004 Ghana team has energy the last one year ball no Ghana team our semi-final there. Yehwe ni say Ghana team na ebeje na Ghana aye the only country ya saba kwasem say Confederation Cup ni yesha say ye na yaje ye wie so ye na yaje. On Sunday, we will try as much as possible to galvanize loads of support for this team in Kumasi. We have to win to eliminate Zamalek to make it to the final of the Confederation Cup. It will be historic because this will be the last edition as we roll into a different phase of club football on the African continent. If we are able to win, Ghana will become the first country to win the first edition and the last edition. And that is what we want to do. Harry Asante Chum kasama for penny Ghana Football Association ana ebusia watene nkano wo Dinsasi akachina no ana head coach Edema Bobo ko friend Dinsasi ye friend no Abdul Karim Zito na coach akasa afa Zamalek team no Osi by fan on Zamalek team no omu wo manim adichin Dinsasi eno achine nso no match we no masa looking very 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 scary osi match no hu eno achin so no very difficult game no mkobo nemo no game we no any Zamalek team no anya impossible say Dinsasi entumi ensure osi for now no masa omu bo game no Ghana no Dinsasi any advantage no Zamalek by far ahead of Dreams FC, no two ways about it. But football as it is, it always causes surprises. And I said the match looked frightening and very difficult, but it is not impossible. So now that we've been there, surely when they come, the only advantage you have is we are playing Ghana. Yes, because with all their supporters behind them, with all the intimidation. Coach Abdul Karim Zito, head coach Edema Dinsasi, and Watson Kana John Entry, and so a striker Edema Bobo Kwa, your friend Dinsasi. Now John Entry so up to Nanumutio, or Chewa, or say Zamalek team no, a very good team, and watching so a team Esson, Namono, or Neoma couple of times, and Mano Sinakan, Ewo Egypt no. Now when who team near pa, in Tinyami Aduma, Gemo Mono Mokwakobo Kwesiadano, it's said Dinsasi. I prepare very hard. Now almost stay focused. No more winning game no. Well, I think first of all, I would say they are a very good club. They are a very big club also. I mean, I've played against them a couple of times in Egypt, so I know the kind of club we are facing now. So, like always, and like every game that we've gone into, we are going to just prepare very hard, stay focused, and then go into the game and go for the win. John Entry striker Edema Bobo Kwa, your friend Dinsasi and Watson Kano. Enough of Dinsasi in San Samona. Your room our Bobo Kwa friend MiPROMO Sporting Club Akache. Na omo head coach, your friend in Nebotsa Kapo. Na your business coachito eneno last season muna moji league na so meno ka say there. Baby amoda e table nesono enya crown na den na coach Oka and I say eneno so must stay focused no more share some bet me about the best position table ne so also mo lose so last game against Brekumi Chelsea into next game said you manim no so mo wini na ba the better position table ne so you know how is now current situation on the table. Okay, we are always talking, we will think about the best place for us. This is a normal first place, but from second to 10th it is very close. A lot of teams are very close and will be Nebutsa Kapo, head coach Edema Bobo Kwa, your friend MiPROMO Sporting Club, Enebusia, Watson and Kanyami Aduma Kwesiada, Bobo Kwa friend Kumasi Santikotoko, or modern MiPROMO Sporting Club, and Ediboni, Hamidu Fatao, a player, Edema MiPROMO Sporting Club, no, and Yakobisa Hamidu Fatao, say Gema Monekotoko Bono, pressure Ewa Muswana, and almost Dabi, Gemona Mukwakobono, pressure Eniomusona, Gemono Massa, must win and there's no pressure. Definitely we want to win this match. Nothing than the 3 points. That is what we are expecting right now.
There's no pressure in us. No. They are the same players as us, like us. Blay played here and he left to Asante Kotoko. There's a lot. When you see their team, there's a lot of young boys in it. They haven't even played in the top league before joining Asante Kotoko. There's no pressure. Hamidu Fatao Atwane Samsono era odi tu jase enero oma lusu omo last game against Brekum Chelsea enti omo ntumi nsan lusu to Asante Kotoko na embe 2 lose in a row enti nyame adoma kwasiada kwan bia so ombekom atwibodia oriem enya nkunibie no against Asante Kotoko. Yeah, sure, because we can't afford to lose 2 games. We lost painfully in Brekum Chelsea and definitely we have to win this match because losing here is not good. Yeah, so and you look at our position on the league log. I think we are 8th. Right. Yeah. So definitely we have to get the 3 points over here. Hamidu Fatao player Edema Mediama Sporting Club Nebusia Waten Enkano Yamfa Fisamini Nyami Aduma Ochana Yetin Kwamna Nyami Amba Ebono Panon Kro Ekosi Dumi no Ashia na Yamfa DL Power Sports no Emro ye the extended version no the Ebebro Tewa Manoneno Upiem Awon Kro Phone Kroswa Enanyumre games bi Ekoso Yamfa Wonsam Emfamadia Uram our German Bundesliga no our Germany Meno Kase Yesi Akana Sima Edionunsia 26 minutes and a ball. Bobo kwa friend Bokum Omun Shebie. Sansona TSG Hofian. Omonso en Shebie. Italian Siano Muno. Ewo Italy no. Yesi akani sima edu. Frosinoni en Shebie. Sansona Salernitana en Shebie. Ebo eye enyumre non son ya. Urem ewo Spanish La Liga no. Ewo eye Spain. Real Madrid ene eye Real Sociedad ene dibweni. Ewo Real Sociedad omufie. Inti weno eye the battle of the Real Sociedad versus Real Madrid ena ebo ena France uremo ewo French Ligue 1 ewo France enyumre no nso ya no Montpellier ene Nantes ede ebweni ebusia yenyina we so na yemfa gudiom nsema ye de bro no emfansi nyame adoma sana meka anopa ochina ebo anopa nonkron ekosi dumienu a donhwere miensa mua shia na yemfa gudiom nsem papa no emfa mbeda ebusia me amedi agudiom nsem no edi ebrodi ameje so no eya yesu ano de hye apakan GH the Blazed King Sunday de mejam adi ama Okogyeabour na ode sofa no atoaso edi amamo apakan meda se ebusia ma memra wonchen na yemfa sofa no ento amoso na bibia nso entimenko enkane ebrewe eso yema kwan ema wasem bia na opesa woka no yempese beka wonum wonso kire wadwen ebusuane nyina no ene se enu awrehosem a esi ye nuanom eye class media group fo beto odwase ene video no se monya bia hwa eni pa bofo bi yese wo mbetwe jatum eye radio station no media house ho na wo machine drobe no empenfo ekebie wom ebi eye Ghana Independent Broadcasters Association GEBA wo mde atodwa akirem se entwa yie na yembusa Ghana wo sese ye bekwa akwakoto aba Ghana kabima minka be no so ebetima konkane a ensem trojuma no so di muntinteman mosusu se de asie ebe hadwen anase en hadwen mame emra wonchen na yebo asumdwe hu dawo no de asie Ghana ni afutuo bai anase wo nuaba ma wo de ebe manwo 0534 050199 0534 050199 and 0593 40 65 another 65 me pacha wo fra na wa ma wasem no ayetietie amayen na yetimi edi enkomo akatu na bro na Ghana ye bekwa koto aba de ekosoi ususu sa asumdwe aye pe no esase yetututu ye hofo ana Kwadwo ana onya video ni behwai oko video no me wo still kra me da so wo video no me phone so okay mame emfa afrafo no kakramra me pacha o madwai me pacha odi de sana afre me friend me pacha o mentie odi asie afutuo ban ana wo ye babuni wo de be ma wo mfefo me meka nso mi misketi na won koton o kra nti yenia wankasa no ohun beto na nyi obi e ono na wo prama no se o pese o wi mi no ono no de me na gugwa brotire e na wo asoma na obedi pa
Baby, now you walk to a CSA and you know, I can't say, Obi and Shin about the two now, then to be found. Men so medance papa yen tutu ya hofo se Ghana fo free se Ghana no eye ba ko pe asumdwe so ne bo den papa 0534 050199 0593 40 65 65. Good evening. Ako Me pa cha odi de so frame friend. Ba cha frame sa ko de no ka sa system akom sa ka ma ntie we. Me pa cha easy because adi aye ko yin na easy na omomodia me pa cha yen kan easy asem. Me pa cha yen kan easy asem. Ye kan radio station a enipa bi bo mutiri mo pose wo mbetwa eja atom asumdwe ho dawuro na ye bo ususu se ebra ekwakoto abai afutuo be na sese babunu wo fa ansa na obekọ awakwakoto aba ababunu ni die nipa na okoto abama no wasisa ne makra kugua bruchire dida ena wo obema 20 cedis no atapata sika kredi ama se konom ne fa koye ne ade nti se wanya nyansa na se odo ho ko police ani ma wu ti se di ani abo di ewi se wan fi ne to dia wa uji kiji onya mini wie pe ukono okra so ma tikante dia ne plana anti mabunu no ehwe ehwu meda se papa me pa twa da Ghana yenka bi ma minka bi democracy se be koyie se wo beti ase se wo nti ase ejina nsem twrofo so eno ade si ya ye kwotwa eja e dia to radio station mu ahye no ye hu nipa a wo hye kire na emom ye nim se eye Ghana babunu ane esoma no ye ntutu ye hofo ankoyie asem ban na obeka e dia kire obabunu a wotie wo madwe good evening. Good evening, me wafa say. Abi, mami ntie we. The next me akatra ndabu anasemi nya mema no se. So, international we go mo sino omo den fitia so mo no wadi na tio. There was one bia o do ho den be aboan. Let's make it bisa ho se Sani pano omo ko funto ko mo ko kumo obi sene be ono obeyi ni a bisanse so ni ni a oni mo obebi ana woni mo obebi a ntimi nya mo na man na shrom so be the 20 to 50 cities be badoa but so me ndi na chin kwanko ye na ko shrom nkwa so me ni so ma be tia abobo a no mo ko juma bia ya se ko so ne bo se ko bo e den pa so me timi bisa be tina kwa akodo sene be ya ko me timi ye ko kwa be so no mo so ye ati me shrom me mo ko do bi Meda se papa me pato wo ye me last caller fa me pon wan majo mejo so Okogyeabour what to say nyame adom so de wadaro mo nanka me de chire ma adwen kakra ne se da be nya de chire wo wadwen okay de oka me tie no e ba ne sei e na ko ba se hie ne ba enti everybody ansan na ekowie bibi entu me pato wada obe justify sa abone no ameyiwa frim every say Ghana ha no emra bia nkyerese so obi ya obone a chini bu nuko no e court no ho na wokọ ana me kira o me nka se de nipa ne koye ne eye o da bi wusi efri baabi ene ko wie baabi efri hen kasa what you say the presenters ne bin kasa yi da bi yen fancy wo yen timi ntu babunufo a yen fancy wo Kwadwo okon yen fancy a on say o mana ye timo no enra me kai say patapa pieto ye de mra ene woro edi se wonim se obi di hunam kwan bi so na kwan na odo fa so na enya enipa na ntina court wo no fa na ko na mra eni ninni dan se obi campaign obetumi akobo obi pa se ye nkwhye ne de nyame anim ne kureni asa atena ye nim enipa kro okoye sa eni ba bia source na efira ye den babade enim ne se anka obi kwa akohye wonom enti wo akobo asa wotiri mu po no anya de beboa Ghana ye pass mbia o mamu ase yentu fu se obi kotweja ato radio station mu a was a presenter bi anka say ye me pa cha presenter anka say ya
court dan yesi ma hefo eni nti na ye ka no nti saa onipa kro no ne dia ne so de fa ne famra kwa so na se ni present bebra court ya fra mu court a o makwa ya chi bitum ne ade nyina emre de beta adwuma no nti wan famra kwa so anya won kwan se mpanifo frɛ wo se obeka se efiri ba bi na ba ya na kire se wo justify se ye kotwa jatu obi adwa pa ye mu no right justifying so as now there are some media stations bi ho no mo dwumadi a omudi ye no amfam na kwan nti aso ye hwe ye dwumadi eso no ya je bi no license okroma ase on say ye wo free speech na mom emra na say you have every right to open your mouth but not wide sure and until na say wo kan say man international say tia mra court wo ho sanet ye said oko ye nkotwa jam to obi radio station bi na nkotwa jam to man normal people o mo ye adwuma wo ho no o mo nyina be unemployed na mmoa obegu obi company nya de ya de pantie be say da bi ntise ano obe justify sa na mo no sanke che sa marantie no so na nkase bi obi so bu wo mu ku wo mu a nti nka wo mu abu wo mu ku wo mu so ye right ana de be kan say isi ade bi ono mu a ma yenso so ya da mo ase ye ntimi fa frefo no kura biem nya menhira mu nyina ye tifa frefo no ebiem ya be so na fe hitman e dia woso no atimi aba na nyame ya domo a ye besre ye tiefo ne Ghana fo mo de yenim se ye kan ye hodo nti mo be ye ama ye pepepe wo china nyame ya domo a ye memene da ye besre ye tiefo ba bia mo ti ye nkan ne nyina no mo nkonko gya ye moate mo nkonko gya ye sra mo mfirisa mo a anka ye beba dodo ni nyina no ene say ye general manager eye Dr. E.T. Akono me na okasa ne maame a wode ne be wiase ye maame edafom eye Mrs. Esther Abena Yeboa Akono the late nyame ayadom menka ne sa afiri se Bible si de besie bia ne mfase da manyankopon eye maame ekọ ne krechiro nyame yadom a wachina ana ebusua ede ye maame eto empem enu nti e besra dofo ne agyamfo nyina se munkonko jayen efise DLFM adikase na ato ye nipa ye general manager ne maame edafom eye the late Mrs. Esther Abena Yeboa Akono nyame ayadom a wachina se na hihye no esi etie mene wo kasai eye family vigil no ekoso ene ekoso ewo ye maame ono ankasa ni fie ewo Kaneshi Estate ehyasie nonsie yayi enti family vigil no wo mo ebepon no ndu anwumre ya ekoso na nyame yadom a wachina ye memenda no ye de maame ebeto empem ewo eye Kaneshi so hu ye de beto empem ewo Kaneshi eye maame no wono ankasa na asode ana wokọ eye Presby Church no we no eye burial service ye behwe na aja na asore atimi abaye osom kama ede amano enti e besre adofo nyina se wakira munkonko gya yen Kwadwo so munkonko gya yen na den se de edro de empenifo kra ka se yi no enkoja that's right enti no se de DLFM magya tumi na sa de atoye ne ye ni aye peni enti se ne ma me da form na se mankwa na ye se madi ehwambo ana wachina mo ankasa mo wofa me anso na gya na den me yayi paso hene wo ho nti ana opese wo hu DLFM presenters no so abomodin na bra gangster cat mo wofa ba ko pese so hu e de obeba mo ma e bi kwa na dade nsukura ba ye ni di wachina me am di sun ba jimidi mo bra Kwadwo china me di sun ba jimidi wa ye na se na kura me kai sun a me sun ye ba ko bi na chepa nti e china ye da me yire me hu susun pa me sun bi da that's right enti mo bra me hese di sun be kwa afa se mo nim hitman na china se di hitman be ye ne hu fin wa ye dabi hitman de wachina me mpira ma ne nsu adintra wo so ansa body ma ye fa wo gu aye the first ngono na sema wo kan wote en hawo dabi mi ana mo fa asere no enti ya besra dofo ohu de asie na aweho mo meja ye nyina na wachina ye di subone ni je di wi a ne esa de asabone agye din china Dr. E.T. Akono ye di asabone betu mfutro gu ne nanse a na abusuase ye nka nkire adofo se ye besie ye maame no ye na wofusum ni nyina no ewo eye Kaneshi eye Presby Church ho no mo a ye wi a ye be ma emono so we no eye private barrier ye de be ko ono ankasa ni krum eye achem kwa ben ewo Eastern region na ye timi akwakosie no abusua besa ba abetena se na wo mo anom ye maame oba pani Mrs. Esther Abena Yeboa Akono na chi sikasa na de tie ye kwasi ada no ye be ko fence na sia sorry 28 April no na sia sorry ewo Kaneshi Presby Church anopa nonkono me pacho
ya no wabɔ mɔde sɛ wafade no ɛbɛyɛ fita ɛne tuntum black and white ɛyɛ kwasiada no na mmom memenda ɛne ne fiada no deɛ ɛyɛ na yɛ kasa yi ɛkɔpem wɔkyena wobɛtumi abɔ kɔbere anase birisi mekyerɛ kokɔ anase tuntum bɔmɔden pa na bɛsɔ yemu na yɛ ma me funum wodu mo amoa ya yɛntimi ɛmma so ɛno nti ɛsrɛ m papa we no ɛyɛ ɛyinka bɔkakra yɛde ɛsom wɔ DJ Omarion ɛde ɛkɔ Facebook no so ne yɛsɔ so nso a mea me wɔ faase DJ Hitman wɔde awoso bɛto am so wɔkyina wɔnim na so obie na no wɔyi na na mmoa na no wɔntimi nso nkɔsɛ yie dabi oso ayi ni ma wode wɔkyina me pankra do kroma no a wɔntra mantwe ani asɛm no a no akoma menchia masafo mai wasafo ba ya second space wasafo ba ya the Church of Pentecost aminim da mi ne na den ade ko ade mendam si enti the Church of Pentecost kantamanto assembly mechiacha mu nyina na etena yakopɔ ya adoma ye ma me mare dan ko ayi no so be koso ti mmɔden anaja mu nyina mu nyitwi ne kyerɛ de ne nyina yɛ nkɔboa na ma me minim sa wo Pentecost ni na de me Pentecost ni pa okay enti abraba a wo boy apostle wo nyina ya we abraba de hia kasa me din de Okogyeabour Ocran Nhyiraba Kwadwo Sammy bi me emfa we